Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno haino hai lamsogo ang chenya Tiprasa tini ang phai sopaijak mo wngkha Champahar PS bai khopjak Champahar PS gana ono Mayung Kwthwi kamini Twi Chakma kamio khoroksa chakra je mo amotwi buphang bo agini simi kai je bwswk develop wngkha mono tini naiya phaimani. Tei o bolong rokno norok nugwi mankha na tini ang nokno phunuknai phai sopaijak. Nai tongdi norok choya karwi hambai. Chwng chai se khinai tabukno. Kisa khugwi tubudi. Mokhe kothok phiya. Sora sokka. Sokya. Joto jaga tongo do sa. Thik ase. Baksa baksani amotwi bolong rogo nugo ta, line line khai, line line khai kaijak nugo. Mo line agi khai line no. Mo line sara wng thangkha. Puila kai phuru nwng government ni chubachu da man? Prothom, prothom o kisa wngkha beda ulo phaiwi kisa saijo mankha, dui bada bwswk mankha. Puila kai phuru nwng saijung saijung da chesta khai man? Aphuru khe ang saijo maya. Ang sai biya tongo. Okay, okay. Tamno nuhuri kaimani yong nwngmo? Abo ang bwtwi emang rok nukjak tong nwngmo kainani. Rang ajina hwnwi da? Paina hi thangwi maya wngwi ang jit nangwi kaikha ta. Andraso bwthaino? Jit nangwi ang okay. Paida mala wngo, phalda mala maya. Hambai, hambai. Hingkai nini oro kamini borok rok phaikai nwng chasari baksa? Charu, charu. Nini kamini borok rok phaikai charu na? Ang o je o bwthai chikon kha, twlak thabai di hinwi si, lebar o si bak ma ho ble. Aw, aw, belai. Duita phano. Okay. Bwswk khe phal chara rok phangsa o? Ang ma phalya ko sa. Bwswk khe phalya ko. Kuno agriculture no hoite borok ni thani chara rok na phaiya da abo hai rok? Wngya ko, supply wngya ko. Phaiya, na phaiya ko borok. Hwnkhe nwng bwthai mangsi phalwi ma tongkho? Bwthai mangsi. Oh, hambai. Ni omo twi buphangni o chara rok bwswk khe phal nwng abo? Bwswk khe phal chara rok? Bwswk khe phalnani wngkha 3 taka thathangno sa. Teng khachiwi. Bobo hai khe ri iko do buphang mo bobo phunukha ri chwngno kisa. Pota iko mo khijani khai rukhlai ta. O, oro? Pota. Bwtwi pota abo twi hai da? 15 gram. O, abo lukhlai rio, abo busugo de lukhlai? O, kuni kwcharo. O je andros iko omo twi buphang, mo omo twi darogya sini swkang. O bosogo khiklai rio. O bwlaio pota bai khai ma lukhlai. Pota twi buphango. Bwlaio? Bwlai. O, do, do, do. Bol bo bisingo. O, boro bisingo. Leba twi. Abono agri rokno sal kisa bir kai ridi hinwi samani tini khwna wng tongkha. Borok kunu line se kwrwi kha. Do hwnkhe, o. Tamo tamo samung khai ma khai? Abo batengo khai khasiwi protiti 50 gram khai rukhlai ma thango. Tamo twma a bithini bumung khai tamo? Bithi bumung tam sing kamo. Abla ang maliya na? Maya. Acha, a bithi ma lukhlai ta? Tongo, tongma khai, ang. Oh, acha. Thik ase, hwnkhe hambai. Ano agri rok, ano phwrwngna nangliya ang se. Oh. Phwrwngma khan. Kun jaga phwrwngna rok ma ma thangkha na? Ang kwklang ma, ma thangkha. Yang ngo Rajnagar bokhrogo ma thangkha. Hingke a borok rokni bagan da bwtwi kusung kojak da? Bong bagan rok sida le ta, ta. Nwng khai khai jotno khai khaiya? Jotno kwrwi ta. Oh. Abo jabra mansi, jam. Ani nokha jabra tongo sa. Kwrwi da. Belai naithothok no hano de, oro joto jaga bwthai tongo. Naisingya. Ano video khaiga. Phari yango. Okay, okay. Ukra sa. Iko. Mo jotono bisingo bwthai gwnang mang thaijak. Mo bator bo sok khlai mani. Dabo tam mas romjakha, tam tal romjakha dabo. October da. October mas ni mo tini 26 wngna tini sal mari. Lebarok buphang chikon tai do, do hwnwi samani buphang chikon saka joto buphang chikon. Rok androso bolongo amotwi bolong. Chini je Tiprasa rok amo twi bolong khlai kwbangma mo hai khe rang rok aji tongo. Khoroksa takhuk chakra Kusum Debbarma. Bini thai wngkha Mayung Kwthwi mo Champar PS ni gana o no kwlaijak, khopjak, bisi chalthaya. Chara rok nangkhai norok bo bai contact khai naphai mano no. Kwbangma naithok naithok chara kaijak. O desi tongo tei Bombay rok hwnwi tam rok tongo. Omo tam hwnai, season wise ya continue no mo darogwi tongo. Mo amotwi buphang. O, hao phobjak. Hao joto mo khe oro no nangwi chara rok khlaijak, ego nugwi mankha norok. Oro bera kinar kinar mo bebak no chara mang. Oh. Mo de chara. Oh. Ani ro chara naithok naithok khaijak. Ha bai nangjak tongo. Sampli bo tongo. Aw, aw. Se toisa tugui thangkha. Tukha tai ko. Tangwi yong nwng tangwi mo tangwi hok mayang tongkha nwng. Ang ayang ko kubun jaga bo ta phone ni dusa tongo abo pai miya ko. Mane kuluk ya bai nwng mo. Kuluk ya bai ang mo tei khlai mayang tongkha ta. Aw. Kuluk ya bai. Aw. Eko jabra bahalang tongkha. Hwnkhe nwng chara rok tong hwnmani khe chara rok khai. Ang se bung ham bini. Ni samani. Kaj ma dunglai tongo sir. Oh. Ang mo ando sa thari mani. Rang kisa bir khai di ni samani kaj ma dunglai tongo. Maya ang sida opuan. Belai naithotok khai tonimani bagwi nono belai hambai. Nwng srangwi tongkho na tei khaima rok? Phungo koita rogo ma bwsa nwng? Burum bwsa bwsa khai khlai ma phai. Phungo burum buram bwsa khai ma phai. Ma phai. Ayang bo ati. Aw, aw, aw. Ayang bo phone nai tongo. Aw, do hambai. Phadi tei biyang phunuknani chwngno dabo. Phadi. Hindi. Bwthai bo mano o jagani tei gana gini ni amchai rogo thangwi bazar rogo thang tongo chwng dabo yang saka o. Tini kisa kok swngnani ma phailaimani. Kok wngkha nini o jaga phai nuk phaikha anaroso buphang iko baksa khe obo twi khaiwi thai tongmaijakha. Tabuk belai kheno khatungo na yong, hai da? Hwnkhe puilano nini sinimung kisa rwdi. Ang sinimung da. Ang mono jak khe se Nini bumung, bumung? Kusum. Kusum Debbarma. Kusum Debbarma. Obo twma jaga kwlai khe yong? Mo Twisama Hatimara. Hatimara. Twisama. Oh, hwnkhe obo PS kai tamo kwlai? Mo angno Pholmora khlaio, Jetaipur khlaio. PS se, Champawar PS na? Champa. Police station ta? Champawar na? Champa. Hwnkhe nini o jaga o je chwng anarso buphang nukha, obo chwng to lekha jungkha khai maliya tai. Maya. Hwnkhe tabuk nini o jaga busuk tongna? Jaga ni poriman? Jaga. Kani busuk rok. 15-20 kani jora wngkha. Wngnai. Hwnkhe buphang bo 15-20 kani jora no tongo. Tongo. Kuplung. Kuplung. Acha. Uko uyang bo tongo. Acha. O, abo bo nini no? Abo bo ani no. Acha. Hwnkhe di bophang tongo. Acha. Hwnkhe nini bwsarok khorok bwswk tong yong? Ani bwsa kaisa no. Kaisa no? Chwla. Chwla. Kada kaijak kha? Kaijak kha. Hwnkhe nini busuk rok khorok bwswk? Busuk rok khai bini char jona da busuk wngkha. Char jona da busuk bo wngkha? Char jona. Thik khe saimaya wng tongkha na? Okay, kam khaimang khaimang pok tongma kha. Anyway, tabuk nono swngna muchungma khai. Nwng buphuruni simi o kam khaikha? Balokha. Busuk balokha na? Ontoto agi Puran Bazar o musuk nokho tongo aphuru. Aphuru ni simi no o anaroso? Anaroso. O, nini o anaroso ni jila ni bumung khai tamo? Jila. Jila, jila, mane bo jatiyo anaroso? Mo wngkha desi. Desi. Bombrai bo tongo? O, Bombrai bo tongo. O, acha. O calendar, calendar hinmani? Acha, abo tongo na? Hwnkhe anaroso kaimani bari o, nwng tai tamo tamo kai? Ang tam kaina tongmo thale kisa kuchuk kaio. Hwnkhe kuai rok khai u kuai rok nini da? Ani no abo. Abo nini na? Hwnkhe oino buphang rok gambai rok achai khai abo narwk toni ta na? Abo narwk twi do. Hwnkhe nini nok to belai kheno kaham kaham naithok naithok nugo. Obo khai ani no jaki sok khlai bikha. Oh, acha. Hwnkhe tabuk nono swngna muchungma khai, nwng o anaroso khaiwi bwswk jora twi income wngna bosoro? Income ma bo photo photo apply sai. Pujukya? Pujukya. Je manma bai pujukya? Pujukya. Oh. Pujukya ble, labour tabuk dam bar ta ble. 500 taka bai 400 taka. Bwrwi khe 400, chwla khe 500. Bishes tamo tamo kam ma khai nwng o anaroso bagano? Bagano bisingo ani jontro tongo, kol tongo. Aro o phuarwi jabra ma phuyo. Yang bare ma khibo. Abai to iko son tongsa kwrwi kuta kwrwi. Poriskar wngwi ma tongo. Kol tongo gilama ani. Acha, hwnkhe nini o jagani anaroso rok bui rok chakha hwnkhe thora thokjak baisa? Thokjago. Thokjago na? Hwnkhe tabuk chwngno charinani othoba phalnani moto kumun rok to tongsa? Kumun. Tabuk khai kwrwi na? Tongo kisa misa. Kisa misa. Chwngno phal da mano? Mano. Tongo na? Biyang side o abo? Abo khakjak. Khakjak. Okay, khagwi da muphun? Abo somani ta makai. Khagwi da muphun? Khagwi muphun mani. Oh, hwnkhe thoglak blasa? Abo kom besi, abo paikha. Acha, acha. Hwnkhe tabuk kok wngkha. Ni nogo de phaibai paikari rok. Paikari rok ni noro de phai? Phaio. Phai no pai phio na? Pai phio. Oh, hwnkhe nwng bazar rogo bo da twlangwi phal? Bazar ang soba sokba kani matlo. Oh, kani no ma thango na? Kani ma thango. Hwnkhe nwng je obo twi khai. Oh. Hwnkhe nwng phalwi pusi pujukya hwnkhe bahai khe choli tongkha sa? Abono jeng tei ta, abo kamna kuno kom jahate khe agri rok phano sok wngthok, ang bo kom bes kisa manthok bongthani. Oh. Acha, agriculture department ni kunu chubachu da man? Mano. Mano na? Tamo man? Rang rok kisa man. Oh, belai belai khe hambai. Borokno bo ma rwo na hambai. Acha. Hwnkhe nini logini yong bwrwini bumung tamo? Pusula abo thwi thangkha. Thwi thangkha? Thwi thangkha. Nini logini borok thwi thangkha? Thwi thangkha, 3 bosor. Hwnkhe nini nogo nuk bumani amkhai? Abo kulu juk se abo. Tai masa khai? Tai masa abo, abo ang bwrwi masa. Oh, ahai se na? Oh, sorry. Hwnkhe tabuk kok wngkha nwng oboswk kosto khaiwi bagan khai tongo anaroso. Abono rigwi kubun nwng kahai samung khainai rokno tamo kok kwcharna muchung? Ang haino bo khlai to. Khlai to na? Thaisa thaisa anaroso rok bwswk jora dam phal? Abo bwthai budi sa. Jotoni se kotor bwswk? Jotoni kotor kha 50 taka rok, 40 taka rok. Jotoni chikon khai? Chikon khai 20 taka rok, 15 taka rok. Oh. 10 le phalna nangya na? 15 taka rok. 15 taka. 10 taka bo da phal? Se jokai ma phalo. Acha, acha. Hwnkhe obo hai ta na? Nini mo bar masia jat da? Ang mo bar masia ya. Ang no phol mula yu. Oh. Phol mula yu. Ang tin bar phosol tisao. Hwnkhe bar masia ta. Tin bar phosol tisao ta na? Tin bar tisao. Acha. Thik ase, hwnkhe belai belai kheno hambai chwngno logi rimani bagwi. Biyang biyang ni paikari phai, tising paikari phai samani biyang biyang ni phai. Biyang biyang borok saimani phai nini oro. Yang Rajnagar bo phaio, Khowai ni bo phaio. Oh. Rajnagar ni. Agartala rok pha phai sodor rok ni. Khowai ni bo phaio. Aba ano se bwthai jokhon tongo hinwi saima khe phal phaikha. Phas phaikha na? Phaikha. Kamingo kom bes khai yohomani abo teha chao. Chao na? Okay, okay. Da bazar tha. Hwnkhe nini yang to phainani lama rok asa hamtaya, sorkar no nwng tamo sanani muchung? Ang sorkar kisa ani lama thikhai rwthung na? O nogo hamo bo lama hamya bla? Hamya. Current rok ma da manthok? Current khe manthok. Okay, thik ase, hambai. Obo ang current wngkha lama bagwi ang kisa dabi khe mani. Oh. Maya wng tongkha. Oh, acha, acha. Thik ase. Hwnkhe rangchakni takhuksong bukhuksong norok nugwi tongo, naidi. Obo wngkha bini nok, nok bwswk jora twi kaham khe tisakha. Obo o kami haswk amchaio tongwi. Hwnkhe abo je nuhur tongmani ayang rogo bo boni tongo anaroso bagan.